Так, мон тыныд кылем арняе гинэ верай вал. Миськы, миськы, ай шедьтэ. Миськы, вож ни быдэс. Ӟечбур. Ӟечбуресь. Мон Семон. Мон Алёна Тимерханова. Ой, туж, Алёна Тимерханова. А мон малпаськисько вал, мал мон толон чышкиськи, мал мон мыйыкме, таӵе чебер мыйыкме куштӥ. Таӵе чебер нылаш ми доры вуиз. Мынам нимы Роман Дементьев. Очень приятно. Эшъёс, ӟечбуресь. Ӟечбуресь. Тӥледын нош ик «Чечым» программа, но мон, но со Роман Дементьев. Но со Семён Семёнов. А куноын милям кырӟась, чебер нылаш, но эшшо но трос, трос но дано адями, Алёна Тимерханова. Ӟечбуресь. Ӟечбуресь. Кыӵе муген тон ми доры туннэ вуид, Алёна? Ми туннэ. Монэ сюдыны дыр, ой. Обязательно. Милям тодэ ваеммы потэ, эшъёс, куномы лыктӥз Чувашиысь, Али-а? Башкириысь. Ой, Башкириысь, мон. Кыӵе ке но город, мон ӟуч кылын Сыктывкарысь. Вераны уг быгаты. Сыктывкар. Сыктывкар со уйпалгес дыр, о. Шонер, шонер ведь мон тодӥсько тон сярысь. Сыктывкарысь. Ӧвӧл Сыктывкарысь, ӧвӧл но Башкириысь. Ой, Татышлинский районысь. Валамон, валамон. Тон удмурт кылэз валаськод? Валасько. Ну, уже так, видимо. Ну, молодец, даже кырӟа. А маин тон туннэ паймытод куноосмес? Маин ми туннэ пӧраломы сыӵе? Ми туннэ ӵошен пӧраломы бишбармак. Бишбармак. А малы со тӥляд яратоно сиён-а отын пӧрме? Малы со милям, ми сое именно пӧралом туннэ? Куноын со милям самый основной блюдомы. Ну, значит, сиськом ни. То есть ми дорад куке лыктӥм ке куное, тон милям со одно ик пумиталод. Бишбармакен. Бишбармакен. Та быдӟа сразу. Вить чиньыен ик. Вить чиньыен ик. Ладно, давай кутском, ойдо кутском ни. Давай. Мар лэсьтоно? Так. Милям сыӵе правилоосмы. Куномы милемдыз дышетэ, нош ми визьмо нырын мар ке но лэсьтӥськом али. Давайте. Тогда вандылэ тани татын. Тае вандом. Так. Тон тоже вандыл кешырез. Так. А тон сыл но вераськы. Алёна, ну вот кылӥм ни бишбармак пӧралом шуыса. Но мыным потэ, тани туж ичи удмурт калык тодэ, мар со сыӵе, мон, мон даже верасал, нокин но дыр уг тоды. Мон тоже нырысьсэ тодӥсько сое, кылӥсько сое. Озьыен вот вера, малэсь со лэсьтӥське. Милемлы кулэ луоз говядина и скал сӥль. Скал сӥль. Тани со милям, эшъёс. Пожалуйста. И ӟазег сӥль. И ӟазег сӥль. Первый сое пӧзьтӥськом, первый пӧзьтӥськом сое. Так, пӧзьтӥм ни. Так, бишбармаке кыӵе юдоно, кыӵе кусокъёсын юдоно? Тон мыным возьматы одӥг пол. Возьматы. О. Ох, кыӵе лэчыт пуртэ мынам. И тазьы. Одӥг пол возьматы. Со быдӟа гинэ? Тырмоз. Всё, мон дальше тыныд юртто. Мынам, Алёна, таӵе выжыкыл кылэме вань. Самой, самой ено но зэмос удмуртъёс пе соос как раз таки Татариысь но Башкириысь. Тон оскиськод-а солы? Мон чик уг оскиськы. Мыным потэ, вань удмуртъёс вордӥськемын Балезиноын. Шарканын, о ведь? Мон вообще будэмын Свердловск палан. Кызьы озьы, кызьы озьы тон луид отчы, вуид? Так вот, мамаос отчы вуизы. Мон нормально вандылко? Нормально, туж чебер. А мынам суконэ зол ӧвӧл-а бадӟым? Ачиме шат картошкамес пуктом ини? Ойдо пуктом. Давайте. Сейчас. Так. Мон али тесто дасяло. Давай, да. Татчы тесто на мар-а кулэ? Ой-ё. Бишбармак лэсьтом сейчас солэсь. Ну, а кудӥз отын бишбармак? Сӥлез бишбармак или тестоез бишбармак? Быдэсак со бишбармак. А, валай. Так, мынам сугонэ укропе дась. Табере картошкаез мар каром? Картошкаез сейчас понӥськом бульонэ. Мон но молодец. А, тон но молодец, Рома. Молодец. А тазьы ик-а мар-а поном? А? Тазьы ик? А, тазьы ик понӥськом. Бадӟым. Как сиськом мон туннэ. Ӵуж кушманзэ яке кешырзэ? Кешырен картошкаез понӥськом бульонэ пӧзьтӥ. Али ик-а? Али ик. Ӵош? Бульонэ понӥськом картошкаен. А сое ӵош-а мар-а кешырен потоно? Ӵуж кушманэн. Обязательно. А со кичигес ведь пӧзьтӥське. А сваф? Ваньмыз. Ку понком сваф? Возёс ческыт гинэ. А, ясно. А отын сӥль пӧзьтэмын вал ни. Та вуэ. Та бульонэн. Бульон. Давай. Мадиськы, пожалуйста, милемлы, удмурт калыклы, вот тон бишбармак кадь ик ми доры сыӵе шуак вуид. Кызьы со вот, кызьы пӧрмиз озьы тынад? Ваньзэ тонэ тодо ни. Пичиысен. Пичиысен. Бадӟымозь. Давай, вераськы. Тон ужа, тӥ ведь кышноос туж трос ужез лэсьтыны быгатӥськоды вераськыкуды. Мон но тани юртто. Сӥлез юдоно-а? Чебер карса вандыл сое. Ну, кызьы пӧрмоз. Чебер карса со цветочком-а? Сяська. Сяська. А пичи-а со лэсьтоно или бадӟым-а? Пичи. Всё, табере мон тыныд уг керетӥськы ни. Вера, кызьы тон луид сыӵе кырӟась адями? Дышетски мон, училище культураез быдтӥ. Вот учкы, Рома. Адямиос дышетско. А мон дышетко. Дышеткод? Мон дышетко. Ага. Караокен быдэс нунал кырӟаса дышетӥ. А тон сугон вандыл. О, туж умой, туж бадӟым тау. Молодец, молодец. Ужатоно. Тазьы. Кольцами. Кольцоосын валай. Сое ужатоно, а тон ужтэк пуке быдэс нунал. Тае тоже ачимес пӧзьтом-а? Сое бульонэ поныса жарить кариськом отдельно. А, отдельно? Интересно. Таӵезэ, эшъёс, ӧй на кылы, бульонэ поныса жарить каром. Так, ну тон так, быдтӥд, дышетскид училищеын. Собере мон кылӥ, тон вормид кыӵе ке но, кытын ке но. Питере ветлӥм ми. Санкт-Петербурге? Озьы-а? Санкт-Петербурге ветлӥм. Отын вал конкурс-фестиваль «На крыльях таланта». Отын ми Альфираен кырӟам. Кыӵе, удмурт кырӟан-а? Удмурт кырӟан обязательно. А марзэ кырӟады? Надежда Эдуардовналэсь, Уткиналэсь, кырӟам вал «Питранзэ», «Улон питран». О! Соин ми вормим. Прямо вормиды? Вормим. Нырысетӥ инты. Нырысетӥ инты, гран-при басьтӥм. Ӟечок, ӟечок. Вот сомында тодӥмы ни туннэ, эшъёс, Алёна сярысь. Но эшшо дырмы вань на, эшшо но тросгес тодом. Так что милемын улэ. Так, ми лэсьтӥськом али. Тез ыльнянь лэсьтӥськоды, ыльнянь. А мынам татын вуэ ӝоген пӧзёз ни. А тон жарить кар мон сугонэз. Так, мон адӟисько, тон дасяд ни сковородка. Таба со, таба, таба, таба дасямын ни. Та мында сугон тырмоз, яке одӥгзэ юдом на? Эшшо давай. Мынам, милям татын табаын бульонмы но понэмын ни. Тэк отчы куштыса, та сугонэз отын. Но если жарить, уз пыжы, татын быректоз гинэ, пӧзиськоз. Уз быректы со отын, учкы ай, кумында вуэз солэн. А, татын ещё вуэз трос. Так, бульонысь басьтӥськом вӧйзэ, вылызэ. Понӥськом сое сковородкае. Самой, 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 самой вӧйзэ. Да. Самой, самой умой лымзэ. Самой умой лымзэ, отчы сковородкае сутом али. Вот, тӥни озьы, давай, чебер. Мон возё, тон. Сӥлез мынам. Семён, мар ке но, мон малы тынэсьтыд кышно уждэ лэсьтӥсько туннэ? Ачид ужаськод бере отын, отын ик ужа. Мон таба бордын пуктэмын, таба бордын ужа. Мерзкий. Вот. Мынам таӵе юанэ тыныд, Алёна. А всё ж таки тон кытын популярнойгес, озьы шуом, тодмогес? Башкириын, тон табаен ӧд турскы? О, да, да, да. Башкириын яке Удмуртиын? Ну, кытын тодмогес? Башкириын но Удмуртиын озьы ик. Ку, тынад, Алёна, кык республикаын, кык шаерын уже сомында висисьёсыз ни. А тани таӵе мон тоже выжыкыл кылӥ вал, тӥляд Башкириын писэйёсты но, пуныосты но сиё шуса. Ӧвӧл, кин сыӵе вераз. Ну, всё-таки бишбармак но сиськоды, ми, удмуртъёс, сиське, может, ну. Милям ведь ма, ми сиськом пешник, бишбармак, тани мон бишбармакен лэсьтӥсько. Али. Валамон, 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 туж умой. Значит, писэйёсты уг сиё. Уг. Туж умой. Ми шумпотӥськом. Кельше солэн вераськемез. Так, лавровый лист поныны кулэ отчы. Али гинэ? Тани мынам яратоно дуское, мон татын ялан лэсьтӥсько ыльнянь. Алёна, а тани кыстыбейлы кыӵе ке но пӧртэм лэсьто ыльнянь, а бишбармаклы со чурыт кулэ луоз на али небыт-а? Кема мон тае нырком на. Чурытгес кулэ. Чурытгес кулэ? Ну, иса тон сое. Умой ни-а? Или эшшо мынам сое нырконо на ӧжытак? Кулэ ӧвӧл ни, всё. Кулэ ӧвӧл ни? Табере мар мон тӥни карко? Таин. Сейчас надо будет раскатать. Так. И чебер вандоно. Маин, бутылкаен? Учкы, мынам почти вань сылэ одӥг тэрке. Сейчас мон тае ӝуто, ӝуто. Всё. Мынам тае кусоклы. Та мынам чылкыт же. Малы тон со сӥленыд, чебер нылаш борды лякиськид? Так. Милям тае вандылоно ӧвӧл-а? Ӧвӧл. Сое сейчас раскатать кароно. Одӥг бадӟым та луоз милям лепёшка. Лепёшка. Ну, тӥляд озьы шуо, да, вообще? Лепёшка. Милям вумы каллен быректэ ни. Шыдмы. Тани вань мынам лепёшкоделатель или, что таки тон малпаськид. Мон малпаськи, да. Дыр кутоз. Вот мынам сӥле дась ни. Тынад дась. Тани вожмы, турынмы дась ни. Сугонмы дась ни. Ну, возьмалом табере. Ромаез гинэ. Ромаез гинэ, а? Озьы. Ну, картошкаез адӟыны кулэ. Пыжем-а? Картошкаез пыжем, фу, куасьтэм ни, да, пыжиськем, а вот кешырзэ уг тодӥськы. Али поттом? Давай поттом и... Да, ай, ай, ай. Тон озьы веръяськод-а? Уг. Куке со пӧсь. Так. Рома. Мар-а? Давай, усьты. Кошк татысь. Мон пӧсяй ни, эшъёс. Погыльтыса, кыстыбейлы но таӵе ӧй пӧся вал. Ӧжытак напгес но. Грызьгес. Напгес? Напгес со так-то ӧвӧл шуо. А, да. Нап со. Вунтэгес на. Вунтэгес. Тон кызьы верад ай? Гырсь. Гырсь? Чорыт. Чорытгес ӧжытак, эшъёс. Витёно. Пока Ромамы ужа, тон вера. Мар али, кыӵе выль проектъёс тынад? «Зарни перепече». Ну, туж умой, туж умой. Мар дасяд? Кыӵе кырӟан? Мон уг вераськы, пока секрет со. Ну, эшъёс, витиськом ни «Зарни перепеч» конкурсэз. Адӟом ни. Ну, всё-таки лэсьтэм мар ке но. Тыл вылын но адӟиське ни кадь. Лампочка. Эшшо кулэ на. Ну, погыльты. Мон мар уже. Тон сомында ужаськод? Кема пӧрме Бишбармаке. Сое ведь туж валаса погыльтоно. А тани шуо вань сыӵе тоже, мон выжыкылъёсъя тодосчи ук. Шуо тани, Бишбармакен пумитало ке куноосты, и кинлы ке уг ке кельшы, кузё быгатэ Бишбармакез кутыса ымаз донгыны со. А ещё солы юрттыны быгатэ эшез тӥни, йырзэ возьыса тӥни. Со шонер-а, шонертэм-а? Пуныос кадь ик шонертэм-а, аль шонер-а со? Шонер ӧвӧл. Шонер ӧвӧл. Шонер ӧвӧл. Си эше шуоно. Тырмоз ни? Тырмоз, да. Может, табере чебер вань. Сӥльме кытчы ку пононо? А кызьы? Мед сылоз ай пока. Мед сылоз. Кызьы, пичи ромбикен. Ромбикен? Ромбик, валэктэ ромбик. Одӥг пол. Так, мон сое тодӥсько, так озьы но тодӥсько. Со всё-таки валэктэ или лэсьтэ, Рома? Со лэсьтэ. Мон жадемын ни. Ну, та вот ромбик, эшъёс. Ӵукнаысен тӥни та фигура нимаське ромбик, эшъёс. Лэсьтӥды ке, ӟечокъёс. Ромбик ведь, по сути, квадрат со, озьы ведь? Квадрат. Кызьы кутод, главное. Тӥни озьы ик со квадрат луэ. Тӥни озьы со ромбик луэ ни, всё. А, тон школаез быдтэмын ведь так-то? Вот прям сиыны так сиыны, быдэс ым. Тон яратӥськод ук. Картошка но сыӵе ик. Морковка но. Вот, эшъёс, вань продуктасьтыз татысь поттӥд ке, нокыӵе но ыме уз тыры, даже мынам ас. Мар вералод? Сиськом ни? Умой-а? Умой. Мон молодец ведь. Ну, шуи ни мон ӟеч пи. Ӟеч пи. Пушем но котьку но ӟеч пи шуиз. Ӟеч пи. Почти ӟеч пи кадь тон. Ӟеч пи! Ӟеч пи тыныд Загребин Дима шуоз. Мар эшшо кариськом? Ромаез гинэ витиськом-а? Али что, квадратикез. Та бульонын ик пӧзьтыны кулэ луоз милемлы. Льдянез. Льдянез. Со чебер. А бӧрысь ми сое кызьы сиськом, ваньзэ поттӥськом-а? Алёна? Учкелэ, эшъёс, башкир удмуртъёс, не ы-ы, не о-о, не ы-ы, а ы-ы. Интересно. Сомында куара мынам кылам ӧвӧл, чтоб со вань звукъёстэ поттыны. А может, ми тае тыром ни? Мед Рома вандылоз. Поттыны кулэ. А, сое поттоно. Валай. Мед вуэз кылёз. Кешырез потоз. Татчы ик-а поном? Татчы ик, татчы ик пон. А, так. Пожалуйста, хозяйка. Ма, тыры. Мон дась. О, бишбармак, мон уже яратӥсько ни сое. Мынам уже бультыртэ ни. Главное, бультыр, бультыр. Главное, сыӵе буёлъёсыз чебересь, тӥни ещё али вож татчы йылтӥськоз на. Ой, вообще. Алёна, шу вож. Вож. Всё, мон дась. Мон но дась. Понэлэ льняньдэс. Ме, ачид пон льняньдэ. Тон отын хозяйка. А тӥ вераське. Удмурт кылын желательно. Ой, усем лэся. Тани учке, учке. Сое кызьы ке тыроно чебер сое, чебер. Мон чебер тырӥ ук. Гажано эшъёс, эшшо одӥг пол вераме потэ на, та сиёнэн пумитало самой яратоно эшъёсты. куноосты. Куноосты. Сомында, конечно, пӧрака. А перепеч тӥляд пӧрало отын? Тау. А милям ведь колбасаен, креветкаен уг пӧрало. А милям сугонмы татын сыӵе, мар соин кароно? Сое сыре вылъяз понӥськом. Отчы? Ой, чебер ук дыр луоз. А бульонэн мар каром? Сурупъяса юом? О! Ох, Ваня Котельников. Кин та меда, кин та, кин? Кызьы, кызьы, кин со? Иван Котельников. О! Иван Котельников. И сием ни вань сиеме. Ма ветлӥськод? Ма ветлӥськод, Ваня? А урамтӥ мынӥсько вал, татын туж ческыт зын тӥляд, мар ке но. Соиз вань. О! Соиз вань, о. Бишбармак пӧраськом. Бишбармак? Сиемед вань-а? Ну, кыль давай сейчас. Куноятом. Сое так вить и лэсьтом. Конечно. Куноятом. Ну, пырид бере дак, тани милям как раз туж милям кырӟасьмы вань. Быдэс передача кырӟам потэ ни, кырӟам потэ ни. А вот со тодо, да? Опять мон вылэ кадь. Алёна Тимерханова та. Ойдо, самой яратоно, самой али сыӵе популярной кырӟандэ кырӟалом, «Италмас». Тодӥськод-а «Италмасэз»? Кылэмед вань-а? Сейчас, сейчас. Видишь, да, тон пока проигрыш, ужез лэсьтыны секытгес. Секыт мужикъёслы. Айда татчы султы, со доры. И кырӟалом. Ой, италмас, италмас, яратоно туганэ. Ой, италмас, италмас, яратоно сяськае. Ой, италмас, италмас, яратоно туганэ. Италмаслы сяськаёсэ веськуртъя возьысал. Та яратон туганъёсме весь лазям возьысал. Ой, италмас, италмас, яратоно сяськае. Ой, италмас, италмас, яратоно туганэ. Ой, италмас, италмас, яратоно сяськае. Ой, италмас, италмас, яратоно туганэ. Ой, молодцы! Ну, таӵе кырӟан понна, Ваня, наверно, 100 грамм кулэ. А, 100 граммы но ӧвӧл на. Отты. А, ӧвӧл 100 граммы, ме тани тыныд. Кукей. Кукей. Со туж ческыт. Туж умой. Туж полезно. Курегпуз. Та, милям няньмы ыль ӧвӧл ни, пӧзем ни. Айда сиём. Ваня ми доры кыле ни, эшъёс. Ми верам куноятом шуыса, соин ик. Соин ик Ваня кыле. Чидатскы, мон валасько, тынад Ваня, юртты. Ваня, юртты. Ваелэ. На, юртты. Давайте мон. Кыдёке кошкы, а то ваньмыз пол вылэ усе. Эшъёс, кыӵе ческыт зын потэ. Ой. Так, монтэк эн зынъялэ. Мон уг ни чидаськы. Бишбармак, бишбармак. Всё. Ыль няньмы дась. А мынам ещё сугонэ вань на. Так, таратом тай. Сугонэз вай татчы. Вайисько. Давай. Кыӵе чебер та сиён, кыӵе чебер сиён. Пон татчы. Ой, а милям... Мон воксё, эшъёс, уг валаськы вал, мар та таӵе сиён, мон малпасько вал, кызьы ке но, ма ке но та ыль няне берыктоно шуыса. А тани кызьы вылэм со. О, тазьы ик. Прямо дыльдык. Я. Так. Ой, озьыен, чебер кырӟан кылзыса, чебер сиён шоры учкыса, верано, эшъёс. Ну, ми туннэ вилкаен сиём. Мынам киосы ик дыр куалекъяло ни. Так, тыныд, ну ладно, ме. Но ведь вить чиниен, вить чиниен, эшъёс. Соин ик мон малпасько. Татын ньыль чини. Мон сиё, кызьы сиё вал вашкала дыръёсы, традицияя, вить чиниен. Мар, давай. Кутском. Яралоз-а? Давай. Кутском дыр, эшъёс. Бишбармак. Сиськом. Тӥни та ведь ыль нянез кутыса, адямиос нянез куто ни. И сиё. Шонер-а Алёна валэктэ со? Безграмотныймы. Бӧрысь пушкын-пазэ поно на. Давай. И картошсэ поно на. Зэм ик но туж ческыт сиён, эшъёс, бишбармак. Но, мар, эшъёс, тӥни та сиёнэз каждой быгатослэсь но ас дораз. Секыт ик ӧвӧл. Сӥль, мар но, курег но, скал сӥль. Картошка. Картошка, сугон. Лэчыса, сугонэн ваньзэ вылаз куштыса, чеберматыса. Сиськиськом чебер сиён бишбармак. Алёна, туж бадӟым тау. Ваня, тон мылкыдэз бурдъятӥд. Сыӵе умой мылкыдын, сыӵе умой сиёнэн келяськод милемдыз. А тӥледыз, эшъёс, витиськом арня ортчыса «Чечым» программае. Ӟеч луэ. Ӟеч луэ. Тау бадӟым.